l'aliment, les missos. Clario puede esperar. Esta mujer no debe sufrir. ¡Deja de correr, zorra! ¡O te arrancaré ambas orejas! Voy hacia allí para darle un regalo. Que disfrute, señor. Y no tema. No encontrará un rival en mí. Mi corazón es demasiado débil. ¿Crees que soy una traidora? Los esclavos van a estar a salvo. Monsieur Gobernia, si estuvieran a salvo en la plantación, ¿acaso se rebelarían? Claro que sí. La violencia es su única motivación. Como la tuya, Sergio. Si quieres proteger a tus amigos africanos, pasa el mensaje. Que se estén quietos. Si no... No hace falta. Ya sé, lo quiere. Soy incapaz de matar una mosca. Pero los capataces tienen derecho a impartir disciplina como crean conveniente. Eso no será necesario. Entregaré el mensaje. El precio será alto. Ambos ganaremos. ¿Requiere usted algún otro servicio, Gobernador?
¿Un viejo como yo? Creo que Guzán ya me ha agotado bastante. Pues ya conoce la salida. ¿Madame Joseph? ¿Esperaba un paquete? Sí, pero no a ti. ¿Dónde está el admiral? Ya veo. ¿Y pretendes que yo comparta su destino? Mira alrededor. Una amenaza. Y estos hombres acabarán contigo. No soy una amenaza. ¿Cómo es que los templarios permiten todo esto? Solo soy la mensajera. Pero antes de juzgarme, recuerda que el oro templario también compra la libertad de hombres como tú. Conozco esta marca. No sabes nada. Tienes la marca de un esclavo. La elocuencia de un erudito. Manos de marinero. Y la capucha de un asesino. Y pocas armas. Creo que naufragaste en la tormenta. ¿Qué necesitas? ¿Un barco? ¿Cobijo? Puedo ofrecerte todo eso a cambio del paquete. No necesito nada que no pueda ganar yo mismo. Pero demuestra la verdad de tus palabras. Y puede que lleguemos a un acuerdo. ¿Quieres jugar? Muy bien. Me harás un favor. Augusta Defoe es un hombre muy, muy discreto. Encuentra su contacto en la plantación y dale este mensaje del gobernador. Augusta te dará las pruebas que necesites. Repite esta contraseña. Silipa dudu carla bamanger. Silipa dodo carla bamanger. Ah, va mal. Un barítono convincente. Ahora mejor vete, antes de que mis admiradores sospechen.